my name is Abigail Lauren and welcome to my channel. So, pada hari ini setelah sekian lama saya tidak bahas tentang yang horor-horor lagi, pada hari ini saya akan bahas tentang tempat-tempat seram yang ada di Malaysia. Tapi yang tepatnya lagi, rumah-rumah seram yang ada di Malaysia. So, sebelum kita masuk ke videonya, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe to this channel supaya orang lain tahu bahwa saya sudah ada account baru. Sebab kebelakangan ni view saya tidak berapa memuaskan ya. Tak macam account saya sebelumnya. So, bagi kamu orang yang belum subscribe, silakan subscribe lah. Okay? Jangan tengok saja tapi tidak subscribe. Itu cakap. Kita terus ke pembahasan yang Okey, bagi rumah yang pertama kita ada rumah 99 Mansion atau Caledonia House ataupun Byram Estate. So, dikenali dengan nama 99 Mansion, Byram Estate dan juga Caledonia House. Lokasi rumah ini lebih daripada 150 tahun dan terletak di Pulau Pinang serta penuh dengan kisah pembunuhan dan ilmu hitam. Alright, even though rumah ni ada banyak nama, kita sebut saja rumah ni dengan panggilan 99 Mansion. Terdapat cerita yang menyatakan bahawa berlakunya pembunuhan terancang terhadap cucu kepada sebuah keluarga yang tinggal di 99 Mansion suatu ketika dahulu. Tak hanya itu, seluruh keluarga yang menetap di situ juga dikatakan dibunuh oleh tentera Jepun yang menceroboh ke Malaysia. Berdasarkan pernyataan yang tadi, kita tahu bahawa satu keluarga tu semua sudah tak ada dan bangunan ini seterusnya dihuni oleh seorang doktor yang mengamalkan ilmu hitam yang mungkin telah meninggalkan segala hantu yang dimilikinya di bangunan tersebut dan menyebabkan bangunan tersebut bertambah seram. So, what do you guys think about 99 Mansion? Untuk lokasi yang kedua, kita ada rumah berhantu Bukit Gasing ataupun yang selepas ini kita akan sebut sebagai rumah SG. So, sebenarnya rumah SG ni tak ada kena-mengena pun dengan negara Singapura, melainkan nama SG ni diberi kerana di pagar rumah SG tersebut ada tulisan S dengan G. Sekiranya one day kamu pergi berkunjung ke rumah SG ni, dan kamu mau make sure bahawa kamu tu betul-betul ada di lokasi yang tepat, kamu akan nampak dua buah kereta berjenis Alfa Romeo dan Porsche yang terbiar. Alfa Romeo sama Porsche kau kasih biar gitu je. Gila men, sultan. Nah, sebenarnya kenapa rumah SG ini dikatakan berhantu masih menjadi misteri. Namun adalah desas-desus yang mengatakan bahawa isteri tuan rumah ni menuduh suaminya ini mempunyai hubungan dengan perempuan simpanan. Dan tidak hanya itu, dia juga menuduh suaminya telah membunuh perempuan tersebut. Dan selepas kejadian mereka gaduh ni tadi, isteri dia pun bunuh diri dengan cara menggantung diri. Dan apabila suami dia ni dapat tahu isteri dia ni bunuh diri, suami dia pun ikut bunuh diri di rumah SG tersebut. Selain daripada kisah sepasang suami isteri tadi, terdapat juga cerita lain yang mengatakan bahawa terdapat juga cerita berkaitan dengan seorang pengamal ilmu hitam yang menjadikan rumah SG tersebut sebagai tempat menguji kekuatannya. Yang jelas banyaklah cerita yang beredar tentang rumah SG ni. Tapi apapun cerita yang kamu dengar tentang rumah SG ni, janganlah pernah datang ke sana kalau kamu masih mau hidup. Untuk lokasi yang ketiga, kita ada Hotel Mandarin Pacific. Ada desas-desus yang mengatakan bahawa Hotel Mandarin Pacific yang terletak di tengah-tengah KL ini merupakan tempat yang keras. Ramai juga yang mengatakan bahawa mereka mendengar bunyi pintu dan kursi yang bergerak pada waktu malam, ataupun bunyi guli jatuh ke lantai. Menurut kepercayaan orang Melayu, bunyi ini menandakan bahawa tempat itu berpenghuni. Dan semua cerita ini dikatakan berpunca daripada bilik 1102. Okay, before we move to point number 4, saya mau minta maaf sekiranya tiba-tiba ada sedikit kecerahan. Sebab saya buka sedikit ruangan ventilasi udara. Disebabkan tadi time saya record sampai ke nombor 3 tadi, saya rasa macam ada something wrong. Since saya bahas tentang rumah Byram Estate tadi, 99 Mansion ataupun Caledonia House, banyaknya nama. So, kita sekarang terus ke poin yang keempat. Okay, I hope semuanya baik-baik saja. Untuk rumah yang keempat, kita ada Banglo Jalan. Di Banglo Jalan Turi ini, pada tahun 1992,
seorang pengawal keselamatan telah membunuh 2 orang anak-anak dan 1 orang asisten rumah tangga. Dan sehabis dia bunuh 3 orang ini tadi, dia memasukkan mayat-mayat ini ke dalam tangki septik rumah tersebut. Menurut kesaksian orang-orang yang pernah limpas dekat Jalan Turi Taman Bukit Bandaraya tersebut, ada yang melihat sosok tubuh seorang budak yang melihat keluar dari sebuah banglo yang terbiar. Tapi itu dulu punya cerita lah. Sekarang banglo Jalan Turi ini sudah dirobohkan. Tapi siapa tahu makhluk yang menghuni kawasan tersebut. Yang terakhir yaitu lokasi yang kelima, kita ada First World Hotel. Sebenarnya kan kisah macam mana First World Hotel ini boleh jadi berhantu agak susah mau percaya. Sebab menurut rumor yang beredar, macam mana First World Hotel ini boleh jadi berhantu berpunca daripada seorang mangsa judi yang dia kalah main judi, dia kelilit hutang, dia rasa stres, dia depressed, and then dia memutuskan untuk bunuh diri. Menurut rumor yang beredar juga, ada beberapa tetamu hotel yang tiba-tiba jatuh sakit, dan tak jarang juga ada orang yang tercium bau kemenyan di tempat tersebut lah, di hotel tersebut, terutamanya di kawasan yang pernah dilalu mangsa. Hal ini dikaitkan dengan kepercayaan orang Cina. Namun bilik-bilik di hotel tersebut habis ditempah, tak kisah pun apa orang mau cakap. Kau mau cakap rumor apa, cakaplah. Tapi hotel tu masih tetap banyak orang tempah, masih tetap banyak orang booking, pergi beli, pergi tidur sana. Even though ada cerita begini. So, mau percaya atau tidak itu tergantung diri kalian masing-masing lah. So, itu saja cerita daripada saya. Sebelum saya mengakhiri videonya, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe to this channel. Dan ada beberapa orang yang mengatakan bahwa saya bercakap terlalu laju. I'm sorry for that. Memang saya cakap begini. I'll see you guys on my next video. Bye-bye.